Ndiamana Vincent Onyancha sokubatyo robotyo na gotwa senchera yobo ikirano witwa ronigo abarai abakoragwa amo na omochivu ipwase bunge enesilbana sosoro banyarako bawikirana asomoyega bwamasabo nyarako bakolekana ase kanisa katoliki ya masago yigotoka sensemo yake umbugati abarai boiga banyarako bawikirana asomoyega oyo no muchumba ba constituency ya Nyaribali chache zaili chando muimendera kwe county ya Kisii Doris Donya Toto gati abarai bande abange gati aboigo omokonyi bw'umugabano we county ya Kisii Robert Monda nonya nabo nigo omurubiri boigonyara ko boikirano gosangarirwa gwe sadaka maalum asekerenga kyobwaga bwe kanisa eyo bagokwana nigo gati gosegati yabarayebo banyarako bakotebanga omokonyi bw'umugabano we county ya Kisii Daktari Robert Monda etabwati mamocho ande onsi nabwigo muswado nyarako bwete base bunge ye county ya Kisii nigo rengete anene chinsemo cha siasa nabwigo komorusia ase ubraimelde mumanyi nanyarako bagokirana sensemi yamasago na gusanga mu ntoroboti rokobatia abarai ao bakoragwa no mochifu ipwense ya Kenya Silvana Sosoro nigo baikirana ase kanisa ya Masago Catholic ime Nyaribali chache asokolenta amasabo na kurwa esadaka unenchera ya moyo komolenta ange omonene Yeso omokonyi bw'umugabano we county ya Kisii Dr. Robert Monda neema yogwa kwa isiko ase bunge ye county ya Kisii asa mamocho yo motumiki obobebu abisi ase bono engaki aganyete gocha gwikirana ase Senate asabarai abo batebire Monda tari gochikogenda announcing Monda kali gochiane Monda no haro no deputy governor kabisa asa yagochi ekero Monda ko swelu wa kali yaki kali assembly ko mugambye kina EACC ko mubwana emoire court eko manyoranga na kala kali yaki abere kuibe oli okoruli yaki no oli okobwana kali yaki onse bataje kubwana na bali chikoli ko kwanda abana bali umwana musimini abasomera mubakoyo ayikansite onye to sige tikero onye to sige kwa kusibande onye to sige kuanchani sige myaka yo mubakoyo na yore ikeni yake in Kisii we want peace tuache vita tafadhali we need to give these people development Monda tali gochiande mpaka toiko mwana mintonye Monda to mwanchete omobunge onyaribali chache za Heljanda nigo aganiri Monda gocha kwaegwa amaskani engane yegwa okoboko na baraibande. Nataka kuambia wale viongozi ambao wanamshutumu huyu mheshimiwa Monda, huyu mzee apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Huyu anawakilisha sisi Wanyaribali na hatutakubali kwamba mzee kama huyu asumbuliwe. Tumekuja hapa ili tuongee, tushirikiane kama jamii mmoja, kwa sababu huyu Monda ambaye yuko hapa alichaguliwa pamoja na gavana katika ticket moja. Ati makosa ambaye huyu deputy governor yako nayo ni kwa sababu anatembea na mtu fulani. Nonyana waigo nigo Dr. Monda airali bagelion na gusaba abananchi gocha kobucha amasabo tinga kyagendete gwetera amatemwa yu ngana chase ekelisia Father, and I'm asking for only one thing, your prayers. Ekero only breaking news, you need support. Abantu bako sire ogende through the turbulence waters. Ase chinga kecho nigo bamochia oboteneri we county ya Kisii ase ogotakora amagendro kewikiranu nehema ya machibu gosoka buna county ya Kisii nigo yasieka asensemo yobotumeki wechibesa asensemo ya magenderero county ya ito ya Kisii neresiegete Kenya ngima onye mwaro chegete control of budget ya sogeti musibati orinya kango igatebete ngasi county chonsi pi county etara tumeka chibese bune bweneire ne county ya Kisii etumekete only 3.9% of chibese cha development igotoko boriga ekina kitu abatumete muchokora mataria egento kayendete ne chisegi gavana no mo deputy oye gavana akorwani mo deputy igotoko tebongo Munyaribali asikwe toigwana nide Munyaribali akoreki
okobori kwa barai nigo bagendete gusabira omokonyi bwo murai bwe county ya Kisii agendere gusabirwa mutuyo kuringorigwa kwe Senate ekero bagochiko muringoria igoro yokurusigwa kwae abisi ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV korugaiga ebunge ya Nyaribari chache area tariane Mildred Momanyi.